Dankscheen. Well, goodemorjen, aula. Es goot, hia met junt toop to sennen. Wie woaren Gott sien Wuat ankjikjen un am lowen un priesen derch sinjen. Soo, Jesus, aul jesajcht wort, ekj well een kjlien bät wieda kjikjen. Wie haben, daut es von ekj jerät haud, dit Joa soo wiet, hab wie derch Jesus sien Läwen jekjikjt, von Aunfank aun, von Wienachten, soo aus de Jeschicht dan wieda jeit. Un wie sent nu een kjlien bät no Pinjsten. Un soo, no Pinjsten es, wua väle Dinja passieren dan en de Welt, nich? Wie läsen daut Niee Testament foaken, wie läsen de Jeschicht, waut doa passieren deed. Un de groote Wunda, waut doa passieren deed derch de Jinja, waut Jesus deed nofoljen, dee hauden, de Apostels, dee hauden met Jesus toop Tiet jespent. Un nu haud Jesus es trigj nom Himmel jefoaren un haft sienen Heiljen Jeist utjeschett. Un soo, even though Jesus nich mea hia opp Ieed es, siene Oabeit jeit noch emma wieda. Un waut emma hee haud aunjefongen, daut schauft noch emma wieda. Un daut jeit derch de Apostels, oabeit hee wieda. Un wie läsen de Jeschichten, wie seenen daut un wie jleewen daut uk veleicht nich. Un sajcht daut soo wunda, oba woo foaken denkj wie äwa daut de Welt von doa wieda gaunz jeendat wort? To dee Tiet, de Welt, daut jinkj eenen Wajch. Un soo nu vondoag dän Dach, even wan nich mol Christen, Weltmenschen, wan dee dan Tieden hoolen, dee gonen, motten noch trigj gonen un meist emma woaren von räden von ea Christus ooda no Christus. Waut Jesus doa nu, waut doa wia derchjegonen, waut doa passieet wia un waut doa wieda passieren deed, de Welt, dee endad gaunz von doa wieda. Doa wieren Menschen, un doa wieren opp eemol, daut rät doavon en Aposteljeschicht, doa wieren bie ons 3000, daut rät von dusende Menschen opp eemol, wan doa wort daut Evangelium jeprädicht, wiels de Heilje Jeist wia utjeschett worden opp de Apostels, no, wiels dee dan jinjen un wiels Petrus prädjen deed, dan wieren 3000 Menschen, dee worden jleewich. Un soo wieda, wan wie läsen dan wieda un wieda, seenen wie daut doa Gruppen Menschen, groote Gruppen Menschen opp eemol fangen aun Jesus to jleewen. Nu, wan daut passieren deit, dan de Welt, dee deit endren. Dise Menschen nu opp eemol haustich, dee haben nu een aundret, daut wie gaunz kort hauden wie baptism, right? Wie hieren testimonies, wan wie sajen daut, ah jo, wie Christus hauden, dan läw wie eenen Wajch, wan Christus ieescht en ons Läwen es, dan hab wie een nieet Läwen, dan läw wie aundasch. Un soo de Welt, dee deed gaunz endren, doaderch väle Dinja passieren to dee Tiet. Goode Dinja, uk schlajchte Dinja, nich? De Kjoakj, daut sajcht, dee wia bosich. Un de Kjoakj, dee kjeem toop. Un hia sent vea Dinja, waut de Kjoakj hauden, waut wie vondoag noch emma sellen nu trafen, daut wie aus Kjoakj daut uk doonen. Es daut es, dee hauden Jebäd. Daut rät doavon en Aposteljeschicht, daut dee kjeemen toop toom Jebäd han, toom Jemeenschoft toop han, toom Gott lowen un priesen, worshiping, un uk de teaching, daut wie Gott sien Wuat lieren un hieren von de Apostels von dee Tiet. Un dee kjeemen unja dee jelieet, dee jeprädicht. Un daut es waut dee vea Dinja, waut de Kjoakj to dee Tiet deed. Un de Apostels, dee jinjen wieda un dee deeden Menschen heelen. Un wan emma wie de Jeschicht seenen, wie seenen emma een pattern, waut doa passieren deed. Wan somebody jeheelt wort, dan wieren doa wada mea Menschen, waut doa jleewen deeden. Kjeemen wada mea Menschen too to de Kjoakj. Wan somebody jestorwen wia un de Apostels kjeemen un dee deeden dee trigjbrinjen vom Doot, un dan wieren wada daut de Menschen wada jleewen. Soo waut doa passieren deed es, waut aul de Wunda, waut doa passieren deed, daut wia emma soo, daut doa mea Menschen too kjeemen. Un dit wort soo groot, daut de Leidasch, de religious Leidasch von to dee Tiet, de Juden, dee fungen aun sea Trubbel to han met dit un dee wullen weeten, waut jeit hia aun? Met waut fa eene Krauft schauft jie? Woo jeit dit, waut jie hia doonen? Waut, un dee fungen aun jäajen to schaufen. Un soo wiet jeit daut dan, wie haben de Jeschichten äwa Stephen, aus de ieeschta Marter, waut dee sien Läwen veloaren deed wäajen sien Gloowen en Jesus Christus. Un daut funk aun, daut dee dan, de Christen, dee vespreeden wiet un breet wäajen dee wort jepersecuted fa äa Gloowen, waut see hauden, un daut see deeden nofoljen, daut es daut Jelia von Jesus Christus. Oba de Apostels sajcht, daut dee bleewen doa en dise Städ hia un soo. Un de Menschen, de Christen, de niee Christen, stalt junt väa, dit sent niee Gleubje, waut doa tokomen toom Gloowen. Noch een kjlien Stootje toom Gloowen jekomen sent. Un dee worden nu vespreet, wäajen see han dän Gloowen. Oba daut es, woo daut Evangelium bosich vespreeden deed, wiet un breet to dee Tiet. Dan hab wie noch eene Jeschicht, wua Saul, wie weeten de Jeschicht nich von Paul, wua hee Jesus aunkomt un bejäajent un hee haft, deit sien Läwen doa omdreien. Gott roopt am, toom uk Poat von dit sennen. Oba wie wellen een kjlien bät wieda gonen vondoag en dise Jeschichten, waut wie hia en Aposteljeschicht finjen. Wie wellen Kapitel 10 aunhoolen. Un doa hab wie noch eene Jeschicht, daut es uk soone Jeschicht, waut de Welt gaunz omendren deed. Un dit es eene Jeschicht, daut es eene sea interessaunte Jeschicht. Un wie aula, waut hia bennen sent vondoag, waut ekj kaun veleicht sajen, wie sent aula een Poat von dise Jeschicht. Un wan et nich fa dise Jeschicht wia, fa waut Jesus hia deed to dee Tiet, dan wudden wie hia vondoag nich sennen em Gloowen. Un soo, wan jie de Bibels met haben, wie wellen Aposteljeschicht Kapitel 10 kjikjen. Un wie haben de Jeschicht hia von dis Cornelius. Un ekj jleew, väle von ons sent veleicht sea bekaunt met dise Jeschicht, oba daut es emma wada interessaunt un uk, wie kjennen hia emma wada seenen, woo Gott deit schaufen derch de Menschen. Soo, daut sajcht hia en Caesarea, un daut es eene Staut. Doa wia dis Maun Cornelius, un hee wia Poat von de Reema äare Army, soo hee wia nich, hee wudd nich sennen veleicht een Kjoakjenleida jewast, ooda soo waut, oba hee wia Poat von de Army, un hee haud Leidaschoft doa. Un dan sajcht daut hia, un wie seenen hia some Dinja von am, doa woa wie een kjlien bät no kjikjen, waut wie lieren kjennen von dis Maun. Daut sajcht hia, hee wia een devout man who feared God. Soo, dis Maun, dee haud Forcht fa Gott. Soo, hee wia nich een Jud, oba hee wia veleicht soona, waut doa wudd sennen toom nenjekomen, waut doa veleicht wudden han Juden, hee kunn Gott aunbäden, oba hee wia nich een Poat von de Juden. Un soo, oba een Dinkj, waut dis Maun haud, es, hee haud een Gottforcht. Un daut sajcht hee met sien gaunzet Hus toop. Fa aule Menschen, waut unja am wieren, sien Hus, siene, wua see veleicht enne Famielje wia, uk de Menschen, de Mana, waut hee deed toop hoolen fa de Poat, waut hee enne Army wia. Hee sajcht, aule dee haft dee unja am un see doonen Gott ferchten. See han Gott. Un daut sajcht hia wieda, daut hee deed bäden, continuously. Daut meent nich, hee deed noch mol gonen bäden. Veleicht wan et sea schlajcht jinkj, wan et schwoa wia, dan wudd hee bäden, dan wan et sea scheen jinkj, dan wudd hee nich bäden. Nä, daut sajcht hia, hee deed bäden. Un wie woaren wieda uk seenen, daut, wan hia en dise Jeschicht, daut hee deed eene Tiet, wua hee jeit bäden. Soo, daut es something, waut hee deed, es hee deed emma no Gott bäden. Un soo, un daut es waut hia nu passieren deed, daut sajcht hia en Varsch 3, daut sajcht hia de näajende Stund en dän Dach, I think daut wudd sennen veleicht Nomeddach jewast, en onse Tiet nu. Un dan deed hee wada bäden. Daut es eene Tiet, wua hee jeit bäden, wiels daut es eene Tiet, waut hee veleicht jesajcht haud, waut hee emma jeit bäden. Un hee deed hia bäden, un dan passieet doa something, waut doa veleicht noch never ea to am passieet haud. Hee haft to dis Gott jebät, un hee woat jehieet haben von dis Gott, de Juden äa Gott, de woara Gott, soo wiet ekj hab jeseenen, waut hee jejleeft haud. Un hee haft no dän, to dän jebät, fa, wäa weet fa woo lang, nich? Oba daut sajcht hia, daut hee haft fa dän emma nu jebät, nu passieet something. Wäajens hee bäden deed, kjrieech hee something to seenen. Et sajcht, daut hee vefieet sikj, hee wort angst. Dan fruach hee: "What is it, Lord?" Soo, doa wia een vision. Hee sach, hee kjrieech something to seenen. Un doa wia een Enjel von Gott, un dee säd to am bie sienen Nomen. Hee säd: "Cornelius." Un hee grult hee sikj, fruach hee: "Waut es daut, Lord? Waut, waut?" Un hee, I guess, nu, aus hee daut hee horchen, seenen waut Gott well, wan hee haft jebät, un nu kjemt something, hee kjrieech something to seenen. Nu horch mol, waut de Enjel hia sajen deed. De Enjel sajcht hia, daut diene Jebäda un uk waut du jejäft hast, de Alms, waut du hast jejäft fa de Oame un waut du hast, jo, metjeholpen to de Oame, daut es, Gott haft daut to seenen jekjräajen. Sajcht hee, they ascended as a memorial before God. Soo Gott haft dis Maun siene Bäda jehieet, dee haft jeseenen, waut dis Maun jedonen haft met sien Läwen, woo hee sien Läwen jeläft haft. Un dan sajcht de Enjel noch en Varsch 5, sajcht hee, jo, dee sajcht bloos dit, dit es waut, diene Jebäda sent erhieet worden. Nu, von een Mensch, soo aus wan wie no Gott bäden doonen, wie kjennen ons väastalen, daut mott sennen eene goode Norecht jewast fa am, nich? Haft jebät, jebät, un nu opp eemol nu kjricht een Enjel to seenen, een Enjel sajcht: "Hey, diene Jebäda, Gott haft dee jehieet. Wie sent bat doa jekomen." Daut es waut aule ons Wunschen es, nich? Daut onse Jebäda woaren Gott hieren. Un wie weeten, daut hee deit daut hieren, oba dis Maun, hee sajcht daut hia nich gaunz kloa. Un dan sajcht daut, jeft de Enjel am de instructions, hee saul no dise eene Staut gonen, no disen Maun froagen, bie sienen Nomen Simon, waut es Peter. Un dee blift bie een aundren Simon sien Hus. Un doa saul hee hangonen un dän kjrieen, daut dee saul trigjkomen. Un sajcht hee, wan de Enjel ieescht dit jesajcht haud, un de Enjel veleet, un wan sien Vision, waut hee to seenen kjrieech, wan daut veloten deed, dan daut ieeschte Dinkj, daut hee jeit, hee sajcht, twee von siene Oabeida un een von siene Soldoten, waut de, I guess, saj ekj, waut de tru es to am, een von siene true, waut veleicht siene baste Menschen, waut hee haud unja am, hee schekjt dee wajch, om dis Petrus to holen. Daut sajcht hia nich, aus hee ieescht Froagen haft, hee sajcht hia, hee deit bloos, hee es jehuarsom, waut am jesajcht woat, un hee schekjt no Gott. Wie woaren een kjlien bät äwagonen, een poa Varschen wieda, wua wie noch een Dinkj seenen doonen. Un dit es aul, wua de Menschen no Petrus to komen, oba daut sajcht hia soo uk, nu räden see von äa Wieet, dis Cornelius. Un wäa daut es, sajen see, daut es een upright, God-fearing man, daut well sajen, daut hee wia gottferchtich. Un hee es sea fein en siene Community, mank de Juden, es hee sea fein aunjenomen worden, sajcht et hia. Daut hee haft eene feine Jemeenschoft en siene Community un mank de Juden. Un soo daut es waut wie seenen von dis Maun. Soo daut es noch soo wiet, woaren een kjlien bät kjikjen. Daut es waut wie weeten von dis Maun. Hee wia gottferchtich un hee haud uk siene Menschen, waut unja am wieren, uk no Gott wiesen en de Wajch. Un soo, dee haft nu eene Norecht jekjräajen, daut hee saul no dis Petrus froagen, hee saul no sien Hus komen. Krakjt to dee Tiet, waut dit hia passieren deed, wua de Enjel komen deed, ooda soo to dee Tiet, dan sajcht hia en Varsch 9, actually, dän näakjsten Dach, aus Peter, Petrus, hee deed uk bäden. Un daut sajcht hia, un hee jinkj opp een Hus, opp een Dak nopp. Vondoag dän Dach, wie, onse Daken, dee sent nich reed toom bowen gonen, nich? Wie haben aule spetze Daken, oba wan jie Menschen opp eemol opp een Dak seenen, dee doa nich schaufen doonen, veleicht, hopefully doonen dee dan uk bäden, soo aus Petrus hia deed. Oba to dee Tiet, dee hauden, de Dak wudd veleicht een Patio jewast, wudd veleicht een bät soo sennen jewast aus Willi sennen, daut hee saut doa buten aum Patio un horcht no dän Räajen un haud Jemeenschoft met Gott. Oba daut es waut Petrus hia deed, hee wia opp een Dak bowen doa han jegonen toom bäden met Gott. See, wie aus Mennoniten, väle von ons sent veleicht hia noch oppjewossen, daut wan wie oppstonen, dan bäd wie, nich? Un dan wan wie äten doonen, dan bäd wie. Un some von ons sent veleicht noch jewant, daut wan wie ieescht foadich sent met äten, dan doo wie wada bäden. Un dan wan wie schlopen gonen, dan bäd wie. To dee Tiet, especially de Juden, dee wudden sea uk soo dän Wajch jeschauft haben, oba dee wudden veleicht noch mea eene Klockentiet jehaut haben, wua dee sajen, dit es eene Tiet, dan doo wie bäden. Un ekj weet, väle, eenjemol es et veleicht soo, daut dan kaun eena sikj bloos aunwanen, un daut eena daut bloos, wan daut Aunjewanheit. Oba doa es, jleew ekj, noch something Goodet doavon, un well veleicht nich bloos gaunz aula wajchschmieten, sajen, daut aules bloos eene Aunjewanheit, because wan wie eene Tiet saten, dan sajen daut, hey, dise Tiet, dit es waut ekj doo. Ekj hab miene Jemeenschoft met Gott, un wada daut es zemorjes, ooda daut es owes, ooda daut es Nomeddach, wan wie Tiet haben, toom sajen daut, okay, nu doo ekj met Gott Jemeenschoft haben, nu doo ekj bäden. Daut es waut wie hia seenen. Beid dise Menschen, dee hauden eene Tiet, wua see jinjen met Gott spenden. Un wie seenen daut derch de Bibel uk en daut Oole Tastament, väle von dee Profeeten, dee hauden eene Tiet jesat, wan see jinjen met Gott Jemeenschoft haben. Un hia passieet uk waut. Petrus es hia un hee bät met Gott un to Gott un dan kjemt opp eemol haustich woat hee hungrich. Fangt aun sea to hungren, soo aus hee bäden deed. Dan kjricht hee uk eene Vision to seenen. Un daut sajcht hia, daut hee foll veleicht een bät soo aus, opp Enjlisch sajcht daut en trance, oba hee es opp een, un dan waut hee seenen deed, hee sach een Himmel, de Himmel, dee woat op. Dan kjemt een grootet Loaken rauf. Un en daut Loaken, doa sent, daut sajcht, daut soo groot, daut daut von de vea corners of the Welt, like, gaunz groot, gaunz äwa de Welt, wua daut rauf, daut es waut hee to seenen kjricht. Un dan sajcht hee doa met eene ludje Stemm, doa sent, un, ooda doa bennen, doa sent aule Tieren. Wie weeten daut, wan wie von daut Oole Tastament, wan wie de Bibeljeschichten weeten, dan es, doa sent, dee hauden Tieren, waut see kunnen äten, un Tieren, waut see nich kunnen äten. Tieren, waut dee wieren, waut dee jenant wieren, dee wieren rein toom äten, un some Tieren musten wesse Wajch rein jemoakt, daut see dee kunnen äten. Oba doa wieren wesse Tieren, waut see bloos never wudden äten. Wie noch wia jäajen daut Jesaz. Oba nu sajcht de ludje Stemm hia, daut hee saul sikj reed moaken. Un de Tieren, sajcht et, kill and eat. Hee saul de Tieren schlachten un dan äten. Kjikj mol waut Peter hia sajcht, Petrus, hee sajcht, by no means, sajcht, no, Lord. Hee weet et, dit es nich de Sach, see aus Juden, see hauden kjeen Rajcht om daut to doonen. Un soo hee sajcht, nä, Gott, dit, Herr, dit woat nich, daut kaun ekj nich doonen. Even though hee es soo hungrich, nich? Wie wudden veleicht soo denkjen, hee wia hungrich, nu wudd hee veleicht biejäwen. Veleicht weet hee, wie weeten nich, veleicht docht hee, dit wia een Test. Oba hee sajcht, nä, sajcht hee noch wieda, daut ekj hab noch never something jejäten, waut doa nich rein es. Soo Petrus wia een Jud, Nofolja, hee wia oppjewossen, jüdisch, un hee wudd dee, soo see äten deeden, gaunz aun nojekomen un wudd nich han daut Äten jejäten, waut doa wudd, see wudden jelieet worden sennen, daut doa wia nich rein un waut see nich kunnen äten. Un daut Dinkj hia es, wie woaren wieda uk seenen, waut met hia toop kjemt, daut es, krakjt soo aus de Juden daut jelieet worden, un soo aus de Nofolja dee Tieren, doa wieren reine Tieren un onreine Tieren, see hauden daut metjebrocht un see deeden Menschen krakjt dän Wajch uk naunkjikjen. See aus Juden, see wieren de reine un heilje, because see deeden sikj komen rein moaken ver Gott, see deeden komen äare Offering brinjen no dän Tempel jieda Joa. Un see deeden daut aula nofoljen, soo dan kjikjten see sikj selfst aun, soo wie sent rein. Un aul dee waut nich doonen, waut nich äare Sinden komen, waut nich Juden sent, waut nich no dän Tempel komen, waut nich doonen, aul dise Dinja nokomen, dee kjikjten dee Menschen soo aun, dee sent onrein. Un see hauden kjeene Jemeenschoft met dee toop. Un see deeden nich anything, nich met dee toop äten un nich Jemeenschoft toop haben, wiels see kjikjten dee Menschen aun aus onrein. Un dee wieren daut weinja met dee wieet. Un vondoag dän Dach, wie aus Menschen, wie haben mau krakjt soo dee Trubbels fa, nich? Wie kjikjen no ons selfst aun un wie häwen ons veleicht selfst hecha, because, hey, wie sent bäta, wie doonen, wie foaren emma no de Kjoakj un wie doonen dit, wie doonen nich daut. Un jane Menschen doonen daut un doawäajen sent dee schlajcht un wie sent bäta. Un daut es waut hia aungonen deit. Un Gott well Petrus hia reed moaken fa something sea grootet, waut woat passieren. Soo ekj ieescht aul säd, de Welt woat changen. De Menschen woaren, doa woat something komen nu noch, waut woat soo groot sennen, waut de Menschen to dee Tiet sikj nich hauden kunnen väastalen, waut doa woat passieren un waut Gott woat doonen von hia wieda noch. Un Petrus woat hia reed jemoakt fa. Wie weeten daut Paul, dee es aul kind of fa daut reed jemoakt worden. Paul es aul jeroopt worden un jesajcht worden, dee woat no de Gentiles daut Evangelium brinjen. Un hia Petrus woat uk reed jemoakt fa dit hia. Un waut hia woat passieren, näakjste. Un dan, dit es waut hia passieren deit, un Gott sajcht, waut ekj hab rein jemoakt, Entschuldigung, een kjlien bät, sajcht hee, what God has made clean, do not call common. Soo Gott sajcht hia nu to Petrus, wan ekj saj daut es rein, dan saj du nich daut daut nich rein es. Un daut, waut Gott Petrus hia lieren deit, waut Petrus hia nu jelieet woat, es daut hee, Petrus selfst, hee kaun nich de Entscheidunk moaken aun waut, wäa veleicht, wäa kaun rein sennen, wäa daut Evangelium kaun haben, wäa daut nich kaun haben, fa wäm de Heilje Jeist jekomen es un fa wäm dee nich jekomen es. Waut Gott hia nu sajen deit, es like, waut ekj saj, waut doa rein es, daut es rein. Un dan sajcht hee en Varsch 16, dit passieet dreemol. Wie weeten noch met Petrus, nich, siene Jeschicht. Hee wia meist emma daut brukt some Tiet, nich? Even wan hee met Jesus toop wia. But hia nu dreemol, äwa un äwa, sajcht Gott daut selwje. Un dan jinkj daut opp, trigj no heaven. Wada wort trigj no Himmel jekomen. Un wiels Petrus met dit omgonen deed, stalt junt väa, jie sent oppjewossen, gaunz truhoatich un emma dit jejleeft, daut de Juden sent Gott siene Menschen, aule aundre Menschen sent Weltmenschen. Un Gott haft siene Profeeten to ons jeschekjt. Gott deit ons fa dit, Gott woat ons erleesen. Nu haft Gott ons noch, see haben daut jrod erfoaren, dän Heiljen Jeist jekjräajen. See haben nu uk de Krauft jekjräajen von dän Heiljen Jeist. Un nu kjemt Gott opp un sajcht hee, dit es fa aule Menschen. En aundre Wieed, daut waut hia passieren deit, dit es fa aule Menschen, nich bloos fa junt. Dit es nich fa junt toom fausthoolen, oba dit es fa de gaunze Welt, fa aule Menschen. Krakjt nu waut fa Kjleeda dee haben, krakjt nu von wua dee sent. Wada dee witt sent, ooda nich witt sent, ooda von de Staut dee komen, woo dee läwen. Un hee prooft sikj met sien Kopp dit rom, woo woat hee met dit omgonen? Waut meent dit aula? Un dan sajcht et doa, behold, the men who sent by Cornelius having, they asked for him, dee wieren nu doa aunjekomen, dee froagen no am. Soo, nu sent dise Mana, waut Cornelius jeschekjt haud. Un Gott sajcht Petrus hia uk, doa woaren dee Mana woaren komen. Un de Heilje Jeist kjemt un sajcht daut, hey, doa woaren Mana sennen, waut woaren komen, dee woaren die froagen. Dan steit hee opp un jeit doa rut. Varsch 21 sajcht hee, and Peter went down to the men and said, I am the one you're looking for. What is the reason that you have come in? Soo hia, Petrus steit, hee es jehuarsom un hee jeit rauf, dise Mana sent komen, dee froagen no am. Wan hee daut jewist haud, wan hee nich haud dise Vision jehaut von Gott, un veleicht even nu daut, wan hee daut jewist haud, daut dise Mana, waut doa jekomen sent, daut wieren nich Juden, daut doa wia een reemischa Soldot, met noch mau een poa aundre Menschen toop, hia nu kjeem un am froagen. Fa waut wie vestonen kjennen, es daut to dee Tiet, daut schaufen deed, moakt de Menschen, hee wudd never dee han enjelot. Hee wudd han jeseenen, wudd hee jesajcht han, okay, nope, well nuscht met junt to doonen han. Jie sent nich Poat von onse Juden, ekj kaun nich met junt toop Jemeenschoft han, ekj kaun nich met junt toop äten. Soo, daut es waut doa wudd passieren. Oba nu, Gott haft aul jeschauft. Daut wie sajen, daut es Gott, dee Däaren opmoaken. Soo, Gott haft aul de Däa aul aunjefongen optomoaken to Petrus. Un nu daut et hia es, un hee haft dit jrods jeseenen, hee prooft noch aule derchtodenkjen, waut meent dit aules. Soo, hee deed dee nenroopen. Un soo, hee sajcht, dee roopt dee nen un hee lat an to sajen, wuarom see hia sent. Un daut es wan dise Menschen daut to am erkjläaren, un dit es waut doa passieet es. Ons Wieet, Cornelius, dee haft, daut es een gottfiearenda Mensch, un dee haft Enjel han, sent dän jekomen, dee han to dän jesajcht, daut wie sellen die komen holen. Un daut haft, jo, daut sellen die komen holen, du saust trigj doa han komen, toom seenen, waut du to sajen hast. Un soo, hee steit hia Tiet met dee to spenden, sajcht daut hia fa dän näakjsten Dach, un dän näakjsten Dach es, wan see dan doa han reisen doonen, wua Cornelius es. Un hia well ekj een kjlien bät oppmoakjsom moaken, ekj well han, wie sellen een bät toohorchen, waut Cornelius deed. Wie han aul jehieet, daut hee Gott fercht, nich? Un hee deed to Gott aunbäden, hee deed sien gaunzet Hus, siene Menschen unja am haud hee uk, daut hee aunleiden un methalpen uk dise Wajch, dee wieren unja, daut dee Gott ferchten. Hia en Varsch 24. See luaren nu, daut dis Petrus woat komen. Hee weet noch nich, waut hee woat sajen. Hee weet noch nich really, waut dit aules met to doonen haft. Aules, waut Gott, de Enjel to am sajen deed. De Enjel säd to am, daut hee sull dis Petrus roopen hia hankomen. Un hia sajcht et nu, Cornelius was expecting them and had called together his relatives and close friends. Hee haft siene Famielje toopjeholt, haft siene Frind toopjeholt. Soo aul dee Menschen, waut doa rom am wieren, haft hee toopjeholt, wan see luaden, daut dis Petrus wudd komen. Aules, waut hee weet, es, dit es von Gott. Un wan Petrus ieescht nenkomen deed, un Cornelius am trafen deed, hee jeit un hee deed sikj dolkjneeen ver am, un well am aunbäden, oba Petrus sajcht, haft am besat un sajcht, nä, ekj sie uk bloos een Mensch. Wie sent beides Menschen hia, nich? Petrus kjeem nich aus een Huaga, toom daut aunjebät woaren un toom aunnämen, waut emma hia, wie sajcht, hee kjeem, dit es een another Mensch, dit es een, hee woat von Gott jeschekjt. Un dan fangt hee aun to vetalen. Dan Petrus sajcht et hia, and as he was talking with him, he went in and found many persons gathered. Soo, krakjt soo aus wie daut sagen, opp wiens de Heilje Jeist wort utjegoten, wiens de Jinja aula toop wieren, un see luaden, daut de Heilje Jeist wort utjegoten worden, wiens see wisten, daut Jesus haud vesproaken, see sullen toop bliewen. De Heilje Jeist wudd komen. Un nu hab wie hia wada soo, wie sea soon Staut. Hia sent Menschen toop jekomen. Dee sent hia toop. Cornelius haft dee toop jekjräajen. Met, see sent een expect, opp Enjlisch sajcht daut expecting. See kjeemen met een Velangen, see wisten, daut doa wudd something wudd komen. Un something wudd sennen, un see komen dän Wajch un sent doa reed. Dan sajcht Petrus hia: Jie weeten daut selfst, daut et es unlawful, daut daut nich rajcht es, daut es, ekj saul sajen, to Juden, daut see oppschaufen deeden, daut hee hia met an toop wudd sennen. To visit anyone in another nation. Soo, hee sajcht daut jie weeten daut, waut hia nu aungonen deit, daut es nich lawful. Un to dee Tiet, de Schreftjelieede, aul de Leidasch en de Tempels, un even de lota, wua wie noch seenen daut Petrus must daut sikj vetalen to de aundre Kjoakjenleida, waut doa passieet wia, wiels hee must komen Berecht jäwen, wuarom hee mank soone wia, waut doa nich Juden wieren. Un soo daut sajcht hee hia fuaz, daut daut nich es, oba hee sajcht hia, daut Gott haft am waut jewäsen. Un soo nu, ieescht prooft hee uttofiguren, waut meent dit, nich? Tieren, soone Tieren, waut doa nich rein sent, rein sent, Gott sajcht, dee sent aule rein. Oba nu, aul dit, waut doa passieet es, nu kjenn wie sajen, nu haft Petrus de Auntwuat nu aul jekjräajen. Un Petrus sajcht, Gott haft am jewäsen, that I should not call any person common or unclean. Petrus es daut nu kloa jeworden. Petrus haft nu something kloa jekjräajen von aul de Jinja un aul de Apostels, waut noch soo wiet veleicht noch nich, at least nich to dit, soo wiet es dit kloa jeworden es, es daut jieda Mensch, jieda Persoon, krakjt endoont von wua hee es, es, kjenn wie nich sajen, daut dee nich rein sent ooda daut dee uncommon sent, daut, waut een aundra wudd sajen, daut dee sent nich fa Gott, ooda daut Gott dee nich kaun, daut Gott dee nich goot es, daut Gott dän Heiljen Jeist nich jeschekjt haft fa dee, daut Gott nich jestorwen es fa dee. Wie aus Menschen, wie kjennen nich sajen, daut Gott es jestorwen fa disen un nich fa disen. Daut es nich opp to ons, wäajen even Petrus hia haft daut nu gaunz kloa to seenen jekjräajen, daut waut Gott es, daut es fa aule Menschen, fa waut hee jekomen es. Un soo sajcht hee wieda, when I was sent here, soo hee kjeem fuaz, wan hee doa nuscht jäajen, un hee kjeem un hee deed hia jehuarsom sennen. Wie weeten, daut Petrus wia emma de Browa, un veleicht emma daut ieeschte, daut ieeschte, wua nenn to gonen. Un soo Gott, ekj jleew, hee weet krakjt, waut hee hia schaufen deed, es hee, wan hee Petrus kunn siene Uagen opmoaken. Wan Petrus dit waut to seenen kjrieech, un dit waut dän Aunfank moaken, de aundre Jinja un aul de aundre Kjoakjenleida, dee woaren daut to seenen, woaren daut seenen kjennen un dee woaren daut jleewen, daut dit es von Gott, waut hia jeschauft woat. Wäajen Petrus es jrods dee, waut emma de Browa wia un de Jinja wia fa väle Dinja veleicht fuaz, oba nu es, wan Petrus daut ieescht to seenen kjrieech, wie weeten daut, nich? Wan dee daut ieescht klikjen deed, wan dee daut to seenen kjrieech, dan es dee 100% wajch nenn, krakjt soo aus wan wie aum Wota gonen, wan Jesus säd, hee saul komen, dan wia, wan daut ieescht eemol kloa es, dan es hee wajch. Un daut es waut hia uk passieren deed. Un dan deed Cornelius hia, Varsch 30, daut hee siene Poat von daut vetalen sajcht, daut vea Doag trigj, dise Stund, dan deed ekj hia bäden. Un dan deed hee krakjt vetalen, waut doa passieet wia fa am, nich? Doa wieren Menschen, waut hee to seenen kjrieech, dee hauden, dee wieren een Dach, un dee hauden Kjleeda, un sajen, daut diene Jebäda sent jehieet worden, un waut du jejäft hast, diene Alms, diene Offerings, dee sent ver Gott jekomen un Gott haft aun jedocht. Un hee saul no am roopen, un Petrus, un soo nu sent see hia. Daut es waut doa nu passieet haft. Soo, wuarom wudd dis Cornelius, wan hee aul deed bäden, hee deed sien Hus aul leiden no Gott, un hee deed aul no de Oame jäwen, wuarom wudd Petrus noch sellen komen no dis Maun? Dee haft je daut nu aul, nich? Wie wudden veleicht kjennen sajen, daut es een sea feina Maun. De Community jlikjt dän aula. Dee deit ons aula uthalpen, dee deit de Oame halpen, un dee bät emma. Dee deit siene Famielje fein aunleiden. Dee haft daut aula. Es daut nich waut wie aus goode Christen wudden sellen sajen? Wie wudden sajen, oh, daut es een feina Maun. Dee foat no de Kjoakj, dee bät, dee deit siene Famielje lieren to bäden, un dee deit en onse Community schaufen, un dee deit de Oame halpen. Daut es een feina Mensch, dän fält veleicht uk wieda, oba daut, waut wie hia seenen doonen, es, Dis, de Heilje Jeist es uk fa dee jekomen, waut nich Juden wieren. Un dis Maun, dee haud, wie kjennen seenen, daut hee jleewd aun Gott un hee deed Gott aunbäden. Nu kjemt Gott un Gott deed wiesen un deed am uk de Heilje Jeist brinjen, soo daut hee actually kaun een Läwen aus een Christ met dän Heiljen Jeist, aus waut de Heilje Jeist jekomen es, om en ons Läwen, daut wie am kjennen nofoljen. Soo, dis Maun fält noch Jesus, woo wie kjennen sajen. Un Jesus nofoljen, fa daut Jesus nu jekomen es un jestorwen un dän Heiljen Jeist utjeschekjt haft un soo wieda. Soo, Varsch 34, wua wie nu een kjlien bät seenen, wua Petrus nu aunfangt, daut prädjen. Un hee rät hia, hee jeit hia äwa. Un waut een Dinkj waut wie seenen, wuarom wie en Aposteljeschicht es, wan dee prädjen, dan see räden emma von dis Jesus. See gonen, see brucken nich something, irjent waut freschet, nieet oppikjen, oba see komen bloos un see räden von, un see vetalen de Menschen von Jesus. Waut Jesus jedonen haud, waut see jeseenen hauden met Jesus jedonen, waut Jesus toop deed, wan see daut deeden. Un woo de Juden met de Reema äa Haupt deeden Jesus aum Kjriez noaglen, am to doot moaken deeden, wan Jesus wada oppstunt, von dän Doot. Un aul dise Dinja, daut deed hee hia prädjen. Krakjt soo aus en Aunfank en Aposteljeschicht deeden. Un dan sajcht daut Varsch 44, wiels Petrus noch emma prädjen deed, wia daut krakjt soo aus en Aposteljeschicht en Aunfank wia, wiels de Heilje Jeist wort toom ieeschten Mol gaunz utjegoten. Hia uk, wiels Petrus noch emma deed prädjen, dan kjeem de Heilje Jeist un hia opp dise Menschen opp. Soo dit wia nu daut ieeschte Mol, wua daut ever passieet wia, daut de Heilje Jeist wia jekomen opp soone nopp, waut nich wieren jecircumcised, waut nich von de Juden wieren. Un soo sent Menschen, un sajcht hia, Petrus wia amazed. It says, "Because the gift of the Holy Spirit was poured out even on the Gentiles." Dit wia nu een Wunda, waut Petrus hia sitt, waut hee nich mol ea wudd han kunt seenen, daut doa wudd ever dit kaun passieren, daut de Welt wudd soo aundasch kaun woaren, daut de aule Menschen, krakjt aus een Jud wia ooda nich een Jud wia, wudd dän Heiljen Jeist kaun han, derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Un daut wia hia nu passieet. Daut näakjste Dinkj, un een Dinkj, waut wie en Aposteljeschicht wada un wada seenen, es, daut soo schwind de Menschen ieescht jleewen, dän Heiljen Jeist hauden, dan wieren dee emma reed, om sikj loten deepen. Daut es waut hia passieren deed, sajcht hee. Un Petrus sajcht hia, sajcht hee, wäa kaun daut Wota, daut Wota-Baptism, nich waut wie doonen, Menschen baptisen, wäa kaun daut trigjhoolen von dise Menschen, wäajen dee han dän Heiljen Jeist jekjräajen? Un daut wia soon Dinkj. Wie aus Menschen, wie sent veleicht väl too leicht reed om to sajen daut, oh, jana, dee wudd noch nich sellen de Taufe nämen, ooda dee kaun nich de Taufe nämen. Ooda dee kaun nich een Poat von de Kjoakj sennen, ooda soo Dinja. Wie sent leicht emma reed om Menschen judgen, nich? En Rechtunk sajen, wäa kaun un wäa nich kaun. Un fa wäm Jesus jestorwen es, wan nich, wie wudden eenjemol soo veleicht Menschen, un sajen, un wan dee Menschen opp eemol sajen, daut see sent Christen jeworden, dan sajen, but, oh, nich dee Menschen, nich, but never, soo dee wudd noch, oba wie kjennen daut seenen, von Aunfank aun, un von dän ieeschten Dach hab wie noch emma Jeschichten, soo daut, wua Menschen, wan wie aus Menschen äwa sajen, daut, oh, dee es too wiet wajch, om daut Gott dän ever wudd rieekjen, opp eemol haustich, wua wie aun, wan dee komen uk noch to Jesus nofoljen, dee kjrieen dän Heiljen Jeist uk. Soo, een Dinkj, waut wie hia gaunz kloa seenen doonen, es von Gott, wie kjennen Gott nich en eene Box nensaten un sajen, woone Menschen doa kjennen un woone Menschen doa nich kjennen dän Heiljen Jeist kjrieen. Daut es Gott siene Sach. Wie aus Menschen, krakjt soo aus Petrus, wie sent bloos veauntwuatlich, jehuarsom sennen un daut doonen, waut Gott ons toroopen deit, es daut Evangelium wiedaspreeden, wan hee ons deit roopen, toom Menschen daut Evangelium brinjen, nich froagen, ooda Menschen veleicht eene Entscheidunk to wäm wie daut brinjen un wäm wie daut nich brinjen. Daut es nich up to ons. Soo, wie kjennen Gott nich en Box nensaten. Soo, hia toom Tooschluten hia wudd daut, wan wie no Kapitel 11 gonen, wieda, wan jie de Jeschicht läsen doonen, woaren de Varschen hia nich aule äwagonen, oba hia hab wie en Varsch 1 derch 3, sajcht et dit: "Now the apostles and the brothers who were throughout Judea heard that the Gentiles also had received the word of God. So when Peter went up to Jerusalem, the circumcision party criticized him, saying, 'You went to uncircumcised men and ate with them.'" Soo, Petrus es hia met de Menschen toop. Petrus, hee kaun seenen, waut Gott deit. Gott haft to Petrus selfst komen jesajcht, daut Jesus daut Evangelium no dise Menschen brinjt. Un Petrus haft jeseenen, woo de Heilje Jeist es utjeschett. Dise Menschen, dee hauden dän Heiljen Jeist jekjräajen, doa wieren aule Tieekjens wieren doa, daut dise Menschen dän Heiljen Jeist jekjräajen hauden. Petrus säd, wan dee dän Heiljen Jeist haben, wuarom kaun ekj dee dan nich fuaz deepen? Hee deed uk deepen. Dan kjemt hee trigj no Jerusalem un waut passieet? De Kjoakjenleida, de Väastaunda von de Kjoakjen, dit sent aul nich bloos de Juden, dit sent de Kjoakjenleida, waut aul Jesus nofoljen deeden. Dee froagen Petrus, waut jeit aun? Waut deist du doa mank jane Sinda mank un jane Weltmenschen? Un deist du dee, wudden see veleicht kunnen sajen, deist du an deepen? Wuarom sajchst du daut, wuarom deist du met dee toop äten? Un Jesus, wan wie no Jesus sien Läwen kjikjen, wie jinjen soo väle von de Jeschichten derch. Waut deed Jesus, wan hee opp Ieed wia? Hee jinkj, hee eet met de Sinda. Soo, Jesus haft dit aul lang trigj daut hee aul aunjefongen, hee deed de Menschen wiesen, hee deed siene Jinja aul wiesen, daut Jesus, hee wia nich angst, met daut somebody nich wudd rein sennen, daut hee wudd kjennen gonen met dee toop äten. Jesus, dän wort foaken accused, daut hee deed met de Sinda toop äten, hee deed met dee toop Menschen sennen. Un daut es krakjt waut hia nu passieren deit to Petrus. See sajen, froagen see am. Un daut sent de Kjoakjenmenschen, waut am froagen. Waut schaufst du? Dan deed Petrus eene feine Utleis lajen, de näakjste dree Varschen hia. Un dan deed hee daut aula vetalen, waut doa passieet es. Un wiels hee ieescht foadich es met dän Berecht brinjen, dit es waut de Kjoakjenmenschen nu daut sajen. Varsch 18, Kapitel 11, Varsch 18. When they heard these things, they fell silent. See, dit es hia, wiels Petrus daut aula vetalen, waut doa passieet es, waut Gott jedonen haud. Nich, Petrus deed hia nich puchen, waut ekj jedonen hab, waut ekj aules hab jedonen. Petrus vetalt, waut Gott jedonen haud. Un Petrus vetalt, daut Gott jeef dän Heiljen Jeist to dise Gentiles, wie wudden veleicht sajen, to dise Weltmenschen, waut dan nich to de Kjoakj jehieren, dee kjrieejen dän Heiljen Jeist. Un aul daut, hee vetalt daut, wiels daut es passieet, aus dise Menschen, see wieren stell. Näakjste Dinkj, dan see Gott glorifyen. Wäajen de Conclusion es, wan Gott dit jedonen haft, dan woa wie Gott ieren doafäa. Un dan wieda sajen see, "Then to the Gentiles also God has granted repentance that leads to life." Un dit es waut daut aula gechanged haft. Ekj weet nich, wan es eena von ons hia bie, von junt, wudden von de Juden häakomen, very likely veleicht nich. Wan dit Evangelium nich wia no de Gentiles jekomen, wan daut bloos wia, aus de Menschen dochten, daut wudd bloos fa de Juden sennen, dan wudd daut nich fa ons jerieekjt haben, because väle von ons, veleicht aule von ons sent von de Gentiles. Un wie kjennen vondoag hia dankboa sennen, daut de Heilje Jeist es jekomen fa aule Menschen. Daut daut Evangelium es jekomen fa aule. Fa die un fa mie. Om onse Sind betolen, daut wie kjennen eewjet Läwen haben met am. Un daut wie kjennen dän Heiljen Jeist en ons Läwen hia opp Ieed haben, om ons halpen derch daut Läwen läwen. He's a comforter, hee deit ons leiden un fieren. Un daut es dit krakjt waut hia aungonen deit, un Petrus wia jehuarsom, om daut wiedabrinjen. Un een Dinkj waut ekj hia jleew, wie aus Christen sellen sea no kjikjen un horchen, es, wie jlikjen Gott uk en Box nenn. Ekj well hia honest sennen. Ekj jleew, aule von ons hia bie. Ekj sie schuldich von daut. Daut sea leicht sajen, daut Gott, dit es waut Gott deit. Un dit es waut Gott kaun doonen, dit es waut hee nich kaun doonen. Jieda Jemeent deit daut, jieda Grupp deit daut, wie aus Menschen, wie perseenlich doonen daut, es wie daut opp lud sajen ooda nich. Un waut wie hia kloa seenen doonen, especially met Petrus, es, wan Gott am daut wiesen deed, dit es waut ekj doo. Petrus, daut dieed een Stoot, daut mott veleicht dreemol äwa waut hee säd, oba dan, wan hee daut ieescht seenen kjrieech, dan säd hee, okay, wan dit es waut du deist, Gott, dan sie ekj een Poat von dit. Dan lota, wan de Kjoakjmenschen, aus Petrus ieescht aula haud erkjläat, see wieren fuaz, waut jeit aun? Waut schaufst du? Wuarom deist du daut Evangelium no dee brinjen? Dit es ons, nich? Dit es ons Gift. Gott haft ons dän Heiljen Jeist jeschekjt. Wuarom jeist du nu rom en de Welt un sajchst daut, hey, hia, well jie dän Heiljen Jeist, well jie daut Evangelium, well jie eewjet Läwen haben? Oba wan see ieescht sagen daut, hey, dit es Gott, dee hia oabeiden. Daut es nich Petrus siene Oabeit hia. Petrus, dee es hia bloos jehuarsom to Gott. Un dan, okay. Gott, dankscheen. Dan see Gott glorifyen un dan sajen see, okay, dan es kloa, daut de Heilje Jeist, dee es fa aule Menschen. The gift of repentance es fa aul dee, waut doa wellen aunkomen. Un daut es een bät een Bilt, een Väabilt, waut wie hia kjennen seenen. Un ekj jleew, daut es something waut wie kjennen nu kjikjen. Un een Dinkj, waut ekj hia nich saj, daut es von wie, vondoag dän Dach, doa woat nich ieescht waut Nieet oppkomen. Fa dee, dit wia hia sea nie, soo noch never jeseenen to dee Tiet, oba daut eefach daut Wuat, Gottes Wuat es aul foadich jemoakt worden. Un doa woat nich something Nieet oppstonen un sajen daut, oh, no, hia es nu noch mea. Daut es nich waut ekj hia saj, daut von wie daut doonen. Oba ekj jleew, bloos in general, wie aus Menschen en ons Kopp, wie saten Gott en kind of een Box nenn, sajen, dit es waut du kaust doonen un waut du nich kaust doonen. Un wan wie hia opp ieescht dan studieren un lieren un mea un kjikjen, woo Gott schaufen deit, dan saj wie doch, jo, veleicht, hey, veleicht es mien Box een bät too kjlien, nich, fa Gott. Gott es väl jrata aus waut ekj jleew. Un rieekjt väl wieda aus waut ekj jleew, waut hee rieekjen kaun. So, wie woaren noch eemol een poa Minuten bäden. Dankscheen, Gott, fa dän Heiljen Jeist, waut du hast utjegoten, un dankscheen, daut wie un aule Menschen, daut wie kjennen derch Jesus Christus, em Gloowen aun Jesus Christus, daut wie dän Heiljen Jeist kjennen. Un daut du kjemst un du wonst en ons. Un daut wie Jeschichten haben, soo aus en de Bibel, waut ons soo kloa wiesen doonen, waut dien Wellen es un waut du west haben, daut de Menschen dän Heiljen Jeist, un du hast jeschekjt fa aule Gruppen Menschen opp dise gaunze Welt, nich bloos fa eene Grupp hia ooda doa, ooda daut some mea wieet sent en dien Kingdom aus aundre. Wie sent aula jemoakt en dien irdischen Bilt un Jesus kjeem fa aula von ons un wie danken die fa daut. En Jesus sien Nomen. Amen.